Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa alimna tawil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Ya, hari jawatan puasa masjid, tuan-tuan imam, ibu syarah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah di pagi hari ini kita teruskan lagi program kita yang mana tajuknya insyaAllah ya Al-Fawaid. Fawaid ini faedah-faedah ya daripada ayat-ayat Al-Quran dan juga daripada hadis-hadis Nabi SAW dan perkataan ulama. Mudah-mudahan ada faedahnya untuk kita semua. Al-Muqatta'at katanya potongan atau kutipan daripada ayat-ayat Quran. Dan juga daripada hadis-hadis Rasulullah SAW dan perkataan ulama. Jadi tajuknya bermacam-macam, bukan satu tajuk saja dengan harapan ya supaya ya senang kita menghafalnya ataupun mengingatnya. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan sekalian, alhamdulillah ya nikmat yang besar yang Allah bagi kepada kita, nikmatul imani wal Islam. Nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah. Nikmat yang sangat besar. Kalau kita bukan orang yang beriman, bukan orang Islam, di mana kita di pagi hari ini? Allah, seumur hidup kita bagaimana? Sebab itu jangan lupa nikmat yang paling besar yang dibagi Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua ialah nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian selepas itu nikmat hidayah dan taufik. Ya, hidayah itu Allah gerakkan hati kita. Taufik khalqul qudrati alal ta'ah. Allah bagi kekuatan untuk buat taat. Ya, banyak orang yang mau datang untuk ke masjid di pagi hari ini tapi tidak boleh datang. Mungkin dia sakit, mungkin macam-macam. Tuan-tuan puan sekalian, ada orang kuat, lebih kuat daripada yang di depan saya ni. Tapi Allah tak bagi dia hidayah. Jadi mesti ada dua, hidayah dan taufik.
Dan taufik itu kekuatan untuk buat taat hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma taufiqi illa billah. Tidak ada itu taufik melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Barakallahu fikum. Sebab itu kalau diizinkan Tuhan kita buat taat, jangan lupa itu bukan kehebatan kita. Kita tak ada apa pun. Selalu sebut apa? La haula wala quwata illa billah. Kita baca sama. La haula wala quwata illa billah. La ujuban wala riaan. Bukan ujub. Dia rasa berbangga diri dan bukan karena dia, tapi karena Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya untuk meninggalkan maksiat. Semua orang boleh buat maksiat, tapi Allah selamatkan dia. Tidak ada daya untuk meninggalkan maksiat dan tidak ada kekuatan buat taat melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca sama. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Kita datang ke masjid ini semua semata-mata hidayah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Tuhan tak bagi hidayah taufik, tak datang. Memang tidak datang, tuan-tuan puan sekalian. Tapi kalau Allah bagi hidayah taufik, bagaimanapun dia akan datang. Sebab itu ya la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah yang telah memberi petunjuk kepada kita untuk perkara ini. Kalau bukan kerana petunjuk Tuhan, tidak kita boleh buat. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kalau bukan Allah bagi petunjuk, kita tak boleh dapat petunjuk itu. Tapi tuan-tuan puan sekalian, kita mulakan dengan potongan ayat Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Ya, suratul Isra ayat 83. Kami turunkan daripada Al-Quran. Ini firman Allah Subhanahu wa taala. Kami menurunkan daripada Al-Quran, ya, dia boleh menjadi obat dan rahmat bagi orang yang beriman. Rupanya Al-Quran ini boleh ya menjadi obat dan juga rahmat bagi orang yang beriman. Itu disebutkan oleh Al-Quran Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Ya, Ibnul Qayyim rahmatullahi taala alaih dia berkata, bahwa syifaa'un lil qulubi min da'il jahli. Quran ini boleh menjadi obat bagi hati daripada penyakit jahil. InsyaAllah dengan Al-Quran kalau kita pelajari, dia boleh menjadi obat daripada kejahilan, daripada keraguan, ya syak war raib, ya. Subhanallah Subhanahu wa taala tidak menurunkan dari langit sesuatu yang lebih umum, lebih hebat, lebih bermanfaat, lebih besar daripada ya Al-Quran untuk menjadi obat. Dan tuan-tuan puan sekalian, dikatakan bukan obat dari dalam saja hati, asal-asalnya hati, tapi juga dengan yang zahir. Tuan-tuan puan sekalian, itu yang ada dalam hadis Nabi SAW, ruqyah. Ruqyah ini kita bacakan Al-Quran. Ada orang sakit itu bacakan Al-Quran, terutama suratul Fatihah itu masuk daripada ayatul syifa. Tuan-tuan puan sekalian, ya, jadi percayalah bahawa Al-Quran ini boleh menjadi obat yang batin dan yang zahir. Ya, sebagaimana yang terjadi pada masa Nabi SAW dan dibuat oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Ya, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan daripada Al-Quran, dia sebagai rahmat, ya, obat dan rahmat kepada orang yang beriman. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya. Kita baca lagi daripada hadis Nabi SAW. Hadis riwayat Muslim. Ya, nomor ayat surah hadisnya 2565. Hadis yang sahih. Tubtahu abwabul jannati yaumal isnin wa yaumal khamis. Ya, fayughfaru likulli 'abdin la yusyriku billahi syai'an.
illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi syahna wa yaqulu unzuru hadaini hatta yastaliha unzuru hadaini hatta yastaliha unzuru hadaini hatta yastaliha. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dibukakan itu pintu surga setiap hari Isnin dan Khamis. Isnin, Khamis, pintu surga dibuka. Maka Allah ampunkan, maka diampunkan bagi setiap hamba yang tidak buat syirik dengan Allah sesuatu. Jangan buat syirik. Ya, Isnin dan Khamis Allah boleh ampunkan kepada hamba-hambanya. Ya, maka Allah ampunkan bagi semua hambanya yang tidak buat syirik dengan Allah sesuatu. Ya, melainkan semua orang beriman diampunkan Tuhan. Melainkan seorang yang adalah baginya dan antara saudaranya pertelingkahan. Jangan bergaduh. Tuan-tuan puan sekalian ya. Semua diampunkan Tuhan, tidak boleh diampunkan melainkan orang yang bergaduh. Maka dikatakan kepada mereka itu, kepada orang bergaduh ini lambatkan. Tangguhkan yang ini dulu, yang dua ini, yang bergaduh ini sehingga dua-duanya berdamai. Tunggu katanya, tangguhkan yang dua orang ini sehinggalah mereka berdamai. Sampai 3 kali. Tunggu yang dua orang ini sehingga mereka berdamai. Jadi tuan-tuan puan sekalian, kelebihan hari Isnin dan Khamis, salah satu daripadanya Allah ampunkan dosa orang yang beriman yang tidak buat syirik dengan Allah. Ya, satu lagi melainkan orang yang bertelingkah, orang yang bergaduh. Firman Tuhan, tunggu sehinggalah mereka berdamai. Tunggu sehingga mereka berdamai. Tunggu sehingga mereka berdamai. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW puasa Isnin Khamis, Isnin Khamis. Ini puasa Rasulullah SAW. Bila ditanya, katanya hari Isnin dan Khamis itu diangkatkan amal. Ya, maka dia suka bahawa amalnya diangkatkan, sedangkan dia berpuasa. Ini dalam hadis Rasulullah SAW. Jadi Isnin Khamis ada 2. Satu berpuasa, ya, karena diangkatkan amal. Nabi suka supaya amalnya diangkatkan, dia berpuasa. Satu lagi, ya, boleh diampunkan Tuhan bagi orang yang tidak mempunyai mensekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu lagi, ya, dilambatkan bagi orang yang bergaduh, bertelingkah, ya, sehingga tunggu dulu sehingga mereka berdamai. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, ini perkataan ulama. Ya. Seorang alim yang bernama Suraih rahimahullahu ta'ala alaih. Ya. Dia kata, inilah usabu bil musibati fa ahmadullah alaiha arba'a marratin. Ahmadu iz lam yakun a'zama minha wa ahmadu iz razaqani as-sabra alaiha wa ahmadu iz waffaqani lil istirja'i lima arju minas sawabi wa ahmadu izlam yaj'alha fi dini. Tuan-tuan sekali, ini perkataan orang alim ya. Semua kita ini, ya, terkadang Allah bagi, ya, semua kita ini sama ada dibagi Tuhan nikmat atau musibah. Tidakkah begitu tuan-tuan sekalian? Kalau dapat nikmat, kita memuji Allah, alhamdulillah. Kita baca sama, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Kalau kita dapat musibah, kita sabar dan kita kata apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang beriman antara yang dua ini, syukur dan sabar. Syukur, sabar, syukur, sabar. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Kata orang alim ini, katanya, ya, aku dapat musibah, katanya, maka aku puji Tuhan. Ya, biasanya kalau dapat musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi katanya, aku kalau kena musibah, maka aku puji Tuhan dalam empat kali. Kalau dapat musibah, katanya, baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi puji Tuhan karena 4 perkara. Oh, Masya Allah. Ini perkataan orang alim, tuan-tuan puan sekalian. Dia kata, aku puji Allah ya karena 4 perkara.
biarpun aku dapat musibah. Yang pertama, ya Allah bagi musibah sebenarnya sekedar itu saja, tapi sebenarnya Tuhan kuasa lebih besar daripadanya lagi. Maka kita kata-kata apa? Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Untung katanya tak habis semua. Setengah saja yang tengok tuan-tuan puas sekalian. Ya, orang yang beriman dia tengok Allah, Tuhan boleh ya apa namanya hancurkan semua tapi lebih besar daripadanya, tapi Tuhan tak bagi yang itu, kecil saja. Dan dibandingkan itu bagaimanapun Allah boleh bagi musibah lebih besar daripadanya. Satu. Ya. Yang kedua katanya, ya Allah, aku puji Tuhan karena Allah bagi aku diilhamkan untuk bersabar. Alhamdulillah. Kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, aku ilhamkan Tuhan kepadaku untuk bersabar. Dua. Ya. Ya, kemudian katanya aku puji Allah Subhanahu wa taala ya karena dia bagi aku hidayah untuk baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita baca sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang tak ada diberi hidayah untuk baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiga, ya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya. Yang keempat katanya, aku puji Allah Subhanahu wa taala, Allah tak jadikan pada agamaku musibah yang paling besar adalah musibah itu pada agama. Wala taj'al musibatana fi dinina. Jangan jadikan musibah kami pada agama kami. Masya-Allah. Ya, dia kata pada kenderaan, pada harta itu kecil lagi. Pada diri pun masih kecil lagi, tapi diri lagi besar daripada harta. Tetapi itu yang paling besar pada agama. Allah. Dulu orang baik-baik ini. Sekarang tak jadi orang baik lagi. Yang paling teruk lagi dulu dia orang Islam, sekarang sudah jadi kafir. Bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Musibah paling besar kalau Allah jadikan dia pada agama. Tuan-tuan, saya ulang balik kata orang alim ini, kata Syuraih rahimahullah ta'ala, kalau apa dapat musibah katanya betul lah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi aku puji Tuhan karena empat perkara. Yang pertama, ya dia bagi sekedar itu musibahnya, Tuhan kuasa untuk bagi yang lebih besar daripadanya. Yang kedua, Allah bagi aku ilham untuk bersabar. Yang ketiganya, Allah bagi aku hidayah untuk baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang keempat, Allah jadikan musibah itu bukan pada agama. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian, Allah beri berkat, ya. Kita ingat ini, setiap musibah itu ada empat perkara yang sepatutnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara sekalian, tajuknya ya tentang kurnia Allah kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ya Sahih Bukhari. Ya, nomor hadisnya 7301. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza arada 'abdi ay ya'mala sayyatan fala taktubuha 'alaihi." hatta ya'malaha fa in 'amilaha faktubuha bimisliha wa in tarakaha min ajali faktubuha lahu hasanah wa idza arada ay ya'mala hasanatan falam ya'malha faktubuha lahu hasanatan fa in 'amilaha faktubuha lahu bi asyri amsalha ila 700 dha'fin. Tuan-tuan sekalian, ya, kelebihannya ialah ya tajuknya tentang kurnia Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis kudusi. Allah berfirman, ya, apabila berkehendak hambaku ya untuk berbuat kejahatan, jangan kamu tuliskan dia, ya, sehingga dia buat. Kita ada raqib atid. Jadi apabila seorang itu buat kejahatan, sebelum baru berniat, baru berazam untuk buat kejahatan, firman Tuhan jangan tuliskan itu sehingga dia buat.
Tengok. Ya, barakallahu fikum. Satu. Kemudian ya, Tuhan berfirman lagi. Maka jika dia buat kejahatan itu, tuliskan satu saja, tak ada ganda. Dia nak buat kejahatan, ya, belum dia buat, jangan tulis apa-apa. Tapi apabila dia buat, satu saja, tak ada ganda. Ya, faktubuha bimisliha. Apabila dia tinggalkan karena aku tak buatlah karena aku takut kepada Tuhan, Masya Allah, maka dituliskan baginya satu kebaikan. Tengok rahmat Tuhan. Dia nak buat kejahatan, dia tak buat, belum lagi ditulis, baru nak buat tak tulis. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau dia buat satu kejahatan, satu saja, tak ada ganda. Ya, dan kalau dia tinggalkan karena takut kepada Tuhan, satu kebaikan. Dan apabila satu itu kejahatan, satu saja. Barakallahu fikum. Dan apabila dia berkehendak buat kejahatan, dia tidak buat, maka dituliskan baginya satu kebaikan. Berbeza kan, yang tadi itu kalau dia tak baru berniat tak ada apa-apa. Tapi yang ini kalau dia hendak buat baik, tapi dia tidak buat, maka dituliskan baginya satu kebaikan. InsyaAllah saya sembahyang zuhur nanti datang ke masjid. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sudah dituliskan satu kebaikan itu. Oh Allah. Tapi kalau dia buat jahat, belum dia buat, tidak dituliskan. Ya, barakallahu fikum. Kalau dia buat kejahatan itu satu kebaikan. Tapi kalau yang baik, baru dia berniat saja, berazam itu sudah dituliskan satu kebaikan. Apabila dia buat, Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, apabila dia buat, maka Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kebaikan itu, kalau sekiranya dia buat, maka digandakan 10 kali. Dan sampai kepada 700 kali ganda. Tidakkah ini nikmat yang besar? Boleh tuan-tuan sekalian, sekali lagi. Ya, apabila seorang hambaku hendak buat perkara yang tidak baik, ya, buat perkara yang tidak baik, jangan kamu tulis sehingga dia membuatnya. Dan apabila dia buat, tulis satu saja, karena kejahatan satu, tak ada ganda-gandanya. Kalau dia tinggalkan karena aku, Allah, tidak Tuhan, aku takut kepada aku tak buat, maka Allah tuliskan baginya satu kebaikan. Itu kejahatan ini, ya. Tapi kalau seorang hambaku itu buat kebaikan, dia tidak buat, kamu tuliskan baginya satu kebaikan. Masya Allah, dia tak buat, tidak seperti kejahatan tadi. Ya. Dan apabila dia buat, maka kamu tuliskan baginya 10, ya, sampai kepada 700 kali ganda. Ya, firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum. Ya. Kita teruskan lagi. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, masuk daripada si Abdul Amal ialah menjadikan saudara kita gembira. Ya. Ya, terutama kalau dia ada hutang umpamanya, kita tunaikan daripadanya, kita maafkan dia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih, afdalul a'mali an tudkhila ala akhikal mu'mina sururan au taqdiya anhu dainan au tut'imahu khubzan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, masuk daripada si Abdul amal ialah engkau masukkan atas saudaramu orang yang beriman kegembiraan. Tuan-tuan puan sekalian, jadikan dia gembira. Barakallahu fikum. Boleh? Iya. Masuk daripada si Abdul Amal, menjadikan saudara kita, ya, gembira. Kalau dia ada masalah, selesaikan masalahnya. Masuk daripadanya disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkau tunaikan daripadanya hutangnya. Ya, dia ada berhutang, ya, sama ada kita kurangkan hutangnya atau lambatkan pembayarannya atau terus maafkan dia. Atau ya bagi dia makanan. Di sini disebut roti, karena mereka itu makan roti pada masa itu, bagi dia makan. Oh, Masya Allah. Ya, jadi masuk daripada amal-amalan yang diridhai Tuhan, yang dikasihi Tuhan, menjadikan orang beriman itu gembira. Jangan susahkan dia, jangan duka citakan dia, jadikan dia gembira. Oh, Masya Allah. Cantiknya Islam ini, tuan-tuan puan sekalian. Kalau begitu, ibadah itu bukan ke masjid saja, sehingga akhlak itu, muamalah, hubungan di antara kita pun boleh menjadikan amal yang diridhai oleh Allah
Subhanahu wa ta'ala. Betul pas kalian, juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yu'tid dunya may yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'til imana illa man yuhibbu." Ya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah memberikan dunia ini kepada orang yang Dia kasihi dan orang yang tidak Dia kasihi. Dunia ini dibagi Tuhan kepada orang yang Dia kasihi dan orang yang tidak Dia kasihi. Wala yu'til iman illa may yuhib, dan Tuhan tidak bagi iman melainkan orang yang Dia kasihi. Dan tuan-tuan sekalian, kalau begitu ini kelebihan iman. Kalau orang yang dunia ini dibagi, orang beriman pun dibagi, orang tak beriman pun dibagi. Orang yang dikasihi dibagi, orang yang tak dikasihi dibagi. Malahan tengok, terkadang orang yang tak dikasihi itu dibagi banyak. Kerana dunia ini bukan pembalasan dan sebagai ujian kepada kita semua. Tengok orang-orang yang beriman miskin-miskin, orang yang kafir itu kaya-kaya. Itu sebagai ujian sebenarnya. Karena tapi iman tidak dibagi Tuhan melainkan kepada orang yang Dia kasihi. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita katakan awal tadi, nikmat yang besar ialah nikmatul imani wal Islam. Nikmat iman dan Islam. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya. Teman-teman sekalian, kita teruskan lagi. Ini kelebihan berkasih sayang di antara kita. Jangan kita hasad dengki, jangan kita memarahi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya la yab'asanna Allahu aqwaman yaumal qiyamati fi wujuhimun nur ala manabiril lu'lu', ya yaghbituhumun nasu, ya laisu bi anbiya'a wala syuhada'a, ya fajasa a'rabiyun ala rukbatihi faqala ya Rasulullah, ya jullahum lana na'rifuhum. Qala sallallahu alaihi wasallam, humul mutahabbuna fillahi min qabailin syatta wa biladin syatta yajtami'una ala zikrillahi azza wa jalla. Sabda Nabi SAW, akan dibangkitkan Allah satu kaum jamaah pada hari kiamat, pada muka mereka itu nur. Oh, Masya Allah. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Kamu kata amin. Ya Allah. Muka mereka bercahaya-cahaya. Ya. Kemudian, ya, mereka itu duduk di mimbar-mimbar tempat yang tinggi daripada permata. Ya. Orang merasa heran melihat mereka itu. Ya, mereka bukan nabi-nabi, bukan syuhada. Ya, dan ini sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, kelebihan orang yang Allah bagi nanti di padang mahsyar, kemuliaan yang sangat mulia. Maka ya seorang Arabi Badui, ya, tuan, duduk atas lututnya. Dia apa tu? Dan dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata, "Ya Rasulullah, terangkanlah kepada kami siapa? Bukan nabi, bukan rasul, bukan orang yang mati syahid." Maka bersabda Nabi SAW, mereka itu adalah al-mutahabbuna fillah, berkasih sayang karena Allah. Ini boleh kita buat tuan-tuan puan sekalian, kan? Orang yang berkasih sayang karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Hilangkan hasad dengki, ya. Salah satu daripada 7 golongan yang akan dapat naungan di padang mahsyar ialah seorang yang berkasih-kasihan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-mutahabbuna fillah, al-mutahabbuna fillah,
orang yang berkasih sayang karena Allah Subhanahu wa taala. Katanya mereka itu daripada kabilah yang berlainan, bukan satu bangsa. Ya, tidak mesti satu bangsa, tapi macam-macam suku, macam-macam bangsa, dan daripada negeri-negeri yang berlainan, bukan satu negeri. Ya, karena mereka berhimpun semata-mata karena Allah berkasihan. Mereka berhimpun karena mengingat Allah Azza wa Jalla. Ini kelebihan orang yang berkasih-kasihan karena Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan lagi. Tuan-tuan puan sekalian, ini apa namanya? Kalau ada orang yang meninggal, 4 orang menjadi saksi, barakallahu fikum, ya Allah boleh terima kesaksian mereka. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yamutu fayashhadu lahu arba'atu ahli abyatin min jiranihil adanin. In annahum la ya'lamuna illa khairan illa qala Allah qad qabiltu ilmakum fihi wa ghafartu lahu ma la ta'lamun." Tuan-tuan sekalian, kita berbuat baiklah kepada semua orang, terutama kepada jiran-jiran kita. Apabila kita mati, kalau mereka menjadi saksi ini orang baik-baik, maka kesaksian kita itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, barakallahu fikum. Ini ceritanya. Ya. Tidak ada seorang muslim, maksudnya mana-mana orang Islam dia mati, maka menjadi saksi baginya 4 orang daripada ya orang yang tinggal rumahnya dekat rumahnya. Ya, jiran yang dekat sekeliling rumahnya. Tuan-tuan puan sekalian, 4 orang itu mereka menjadi saksi, innahum la ya'lamuna illa khairan, yang kami tahu dia adalah orang baik-baik. Ahlul khair, orang baik-baik. Ya, melainkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, aku terima pengetahuan kamu padanya, karena tentulah ya yang mereka yang nampak yang zahir saja, dan aku ampunkan baginya apa yang kamu tidak tahu. Ya, sebab itu tuan-tuan sekalian, berhati-hati, terutama dekat-dekat dengan rumah kita, jiran-jiran kita, biarlah apabila kita mati nanti semua menjadi saksi bahwa kita orang baik-baik. Barakallahu fiik. Tuhan kata, aku ampunkan baginya ya sebagaimana kamu ya ketahui, dan apa yang kamu tidak kamu tahu, aku boleh ampunkan baginya. Firman Allah Subhanahu wa taala. Berapa orang? 4 orang. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Sangat diharapkan ini. Masya-Allah, 4 orang. Barakallah. Dan saksi dalam Islam kan 4 orang. Barakallahu fiik. Tuan-tuan sekalian, manzilatul ammi, tempat bapa saudara. Ya, tuan-tuan sekalian, orang Arab kalau adik-beradik bapa kita disebutnya ammun atau amam. Orang Indonesia dia kata om, jangan-jangan itu daripada ammun. Ya, om dikatakan om, ya, ammun. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ada bapa saudara, kebanyakan kita ada kan, adik-beradik bapa kita. Ya, barakallahu fikum. Ada terkadang yang dia lebih tua daripada bapa saudaranya. Betul kan? Ya, lebih tua daripada bapa saudaranya. Boleh jadi tuan-tuan puan sekalian, ya. Ya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Umar, amma sya'arta anna ammar rajuli ya sinu abihi. Ya, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Umar bin Khattab. Sabda Nabi, wahai Umar, engkau tak perasankah, engkau tak tahukah bahwa bapa saudara seorang itu, adik-beradik bapanya sama seperti bapanya. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau orang tua kita tidak ada, tengoklah kalau ada lagi bapa saudara, berbuat baiklah kepadanya.
dia sama seperti bapa kita, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala An-Nawawi rahimahullah, mislu abihi, sama seperti bapanya. Wa fihi ta'zimu haqqil am, karena itulah kita muliakan hak bapa saudara. Al-Mannawi rahmatullahi taala alaih, dia berkata, "Fata'zimuhu ka ta'zimihi." Memuliakan bapa saudara sebagaimana memuliakan bapa. Wa iza'uhu ka izaihi, maka menyakitinya samalah menyakiti bapa kita. Wa fi hasun 'alal qiyami bihaqqil ammi, diambil daripadanya ialah menggalakkan kita supaya menunaikan hak bapa saudara dan menempatkannya sebagaimana menempati bapa dalam taat dan dengan tidak durhaka. Boleh tuan-tuan sekalian. Satu lagi, mak saudara. Khalah. Khalah itu adik-beradik mak. Kalau tidak ada lagi mak, maka pergilah hubungkan silaturahim dengan khalah, dengan mak saudara. Adik-beradik daripada perempuan, daripada mak kita. Dikatakan al-khalah bimanzilatil mak saudara, adik-beradik mak kita menempati ibu itu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, rupanya mak saudara kita itu baunya sama dengan bau mak kita, itu ada persamaan. Katanya budak kecil, dia sensitif dengan bau. Maka apabila maknya angkat dia rasa bahwa itu adalah maknya. Itu adalah maknya karena bau itu. Maka katanya yang paling sesuai untuk menjaga kalau tidak ada mak lagi, mak saudara. Karena bau mereka ini sama, lebih kurang. Oh, Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Sehinggalah keluar hadis Nabi SAW, al-khalah bimanzilatil mak saudara, adik-beradik mak kita, sama seperti apa? Seperti ibu itu, sabda Rasulullah SAW. Dan tua-tua tak ada lagi, bapa saudara pun tak ada, mak saudara pun tak ada. Barakallah. Malahan dalam baris Nabi, kalau tak ada semua, tidak ada, tengok yang bersahabat, yang rapat dengan orang tua kita, dengan mak kita. Sampai begitu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini juga satu petua datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahih Abi Daud. Kalau imam berkhutbah, tuan-tuan puan sekalian, Allah dekat-dekat hari Jumat ini. Kalau kita berkhutbah, kami berkhutbah, tuan imam berkhutbah, tengoklah bagaimana satu baris itu barangkali ada 2-3 orang saja yang dengar, semuanya mengantuk. Barakallahu fikum. Ada satu kajian dia kata selepas Jumat ditanya semua orang itu apa tajuk khutbah, semua tak tahu. Ada dah 2-3 orang yang tahu. Sedangkan tuan imam suaranya luar biasa, orang tidur juga. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, gitu kan? Saya tanya kamu, apa tajuk khutbah minggu yang lepas? Bagaimana? Kalau yang baca khutbah dia dapatlah. Kalau yang lain apa tajuknya? Kebanyakan tak tahu, tuan-tuan puan sekalian. Sifatnya fidyah kan? Saya pun karena adalah berkaitan dengan itu. Fidyah kan? Sebelum Ramadan ini bayar fidyah. Kalau ada lagi yang belum yang perlu dibayar fidyah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, babur rajuli yan'asu wal imamu yakhthub. Seorang kalau kita mengantuk sedangkan kita mendengarkan khutbah, bagaimana? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza na'asa ahadukum wa huwa fil masjidi falyatahawwal min majlisihi dzalika ila ghairihi. Sahih Abu Daud nombor 1119. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila mengantuk, na'asa itu mengantuk, salah seorang kamu sedangkan dia di dalam masjid, sedang mendengar khutbah, maka hendaklah dia pindah daripada tempat duduknya kepada yang lain. Boleh tuan-tuan sekalian? Kita hanya mengantuk juga, pindah tempat. Barakallah, ini ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang datang daripada Nabi dan saya rasa ini lebih berkesan itu. Tuan-tuan sekalian, ini petua daripada ulama.
Kata ya. Tuan-tuan sekalian, katanya kalau kita mengantuk juga, ketukkan ujung jari kepada ya pipi sebelah kan. Kita buat semua. Ketukkan kuat-kuat. Ya, boleh tuan-tuan puan sekalian. Sebenarnya ini petua. Kerana dalam hadis Nabi SAW, bila kita tidur, sangat seronok itu. Senang tidur. Kalau bila kita tidur itu, letakkan pipi kita kepada ya, telapak tangan sebelah kanan. Macam ini. Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Coba nanti kena tidur pun macam ini. Oh, Masya Allah. Tempat tidur itu. Barakallahu fikum. Dan lambung sebelah kanan kan. Jadi kalau tak nak tidur, ini petua kan. Ketuk-ketuk. Ya, barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, ya, ada satu lagi petua, katanya para sahabat radhiyallahu anhum, apabila Nabi berkhutbah semua tengok. Barakallahu fikum. Ya, tengok orang yang berkhutbah itu. Boleh kita amalkan ini. Ini tak ada, dia tengok ke bawah saja lagi tidur lah. Tengok orang berkhutbah itu, Masya Allah. Barakallahu fikum. Sebabnya orang berkhutbah itu dia pakaiannya pun luar biasa daripada yang biasa. Bila tengok, oh Masya Allah katanya, barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Dan pada masa Nabi SAW, apabila dia dekat khutbah itu, barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Tuan-tuan dan puan sekalian, ya, katanya tengok orang berkhutbah itu. Di masjid Nabi SAW, ya, di depan itu karena penambahan masjid, khutbahnya di belakang. Ada 6 saf itu ke depan itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, apabila berkhutbah orang yang di depan itu menghadap kepada orang yang ya berkhutbah itu. Dan kita tengok masjid Nabi SAW atau Makkah atau Madinah, apabila dia berdiri dekat mimbar itu nampak semua badan. Oh, Masya Allah. Bukan macam kita ni kan, ini tak nampak. Apalagi saya yang pendek, kepala saya yang nampak. Ada masjid itu. Ada masjid yang tinggi di atas, kemudian duduk kita, muka saja yang nampak itu. Sepatutnya tidak nampak dari. Dan kalau kita tengok mimbar Nabi SAW, dia 3 anak tangga saja. Dan kalau dia berdiri, semua nampak. Kalau pergi, insyaAllah izinkan kita pergi ke Al-Madinatul Munawwarah, mimbarnya terus ke atas. Tapi dia berdiri, boleh nampak semua badan dia. Barakallahu fikum. Ya, jadi masuk daripadanya apabila dia berkhutbah, tengok dia. Tuan-tuan puan sekalian, kemudian mereka katanya tidak makan sebelum Jumat. Tidak makan sebelum Jumat. Kita bagaimana? Makan dulu. Ya, imam berkhutbah, khotib pun yang masih makan lagi di bawah itu. Barakallah. Boleh tuan-tuan puan sekalian. Barakallah. Dan yang datang dari Nabi selalu pindah tempat. Pindah tempat. Ya, barakallah. Kita pindah tempat, tengok yang mana yang boleh kita supaya kita ya. Kan ini dalam berkhutbah. Kalau malam tak boleh juga, maka tidurlah. Ada dalam hadis Nabi. Nanti kamu puji Tuhan, rupanya kamu maki hamun Tuhan. Ya, kalau tidak tahan, tidur dulu, kemudian bangun balik. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fiik. Baik. Mau'izah, ini perkataan ulama. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum, ya, tanbihul ghafilin. Mau'izah, qala Hatimul Asam rahimahullah taala, seorang alim besar. Arba'atun la ya'rifu qadaraha illa arba'ah. Ada 4 perkara, tidak ada mengetahui kelebihannya melainkan empat orang. Ya, la ya'rifu illa arba'ah. 4 tidak tahu kelebihannya melainkan yang 4 ini. Ya. Dia kata qadarus syabab la ya'rifu illa syuyukh. Katanya kelebihan pemuda, kepemudaan tidak diketahui bila seorang itu sudah tua. Betul kan? Bila kita sudah tua barulah kita tahu banyak. Allah, tu muda dulu bagaimana? Ya, tak boleh jadi muda lagi. Tidak ada yang mengetahui kelebihan muda melainkan apabila orang itu sudah tua. Allah. Sebab itu ada disebut dalam hadis Nabi sababaka qabla harami. Muda sebelum tua. Betul. Tak boleh lagi buat macam orang muda. Yang kedua, ya, qadarul afiyah la ya'rifu illa ahlul bala. Ya, orang yang yang selamat daripada bala tidak mengetahui apabila dia sudah kena bala. Waktu senang tuan-tuan puan sekalian, tidak kita ketahui kelebihannya melainkan kalau orang yang sudah susah itu. Okay, 2.
Yang ketiga, qadarus sihah la ya'rifu ilal marada. Kelebihan sihat tidak diketahui melainkan orang yang sakit. Betul. Dalam hadis Nabi, ya apa dia kata, ya sehat sebelum sakit. Sihata qabla maradi. Ya. Yang terakhir, ya tidak ada mengetahui kelebihan hidup melainkan orang yang sudah mati. Allah, ya Tuhan katanya, ya izinkan aku bangkit ke dunia untuk bersedekah. Itu saja. Atau dikatakan 2 rakaat pun jadi. Ya, sebab itu ada 4. Yang pertama tentang ya, kepemudaan tidak mengetahuinya melainkan orang yang sudah tua. Afiah, orang yang selada senang tidak mengetahuinya melainkan apabila dia dapat kesusahan. Sehat tidak mengetahuinya melainkan orang yang sakit, dan hidup tidak mengetahui kelebihannya melainkan orang yang mati. Baik tuan-tuan puas sekalian, yang terakhir, ya mudah-mudahanlah macam-macam kita dengar lagi, kita amalkanlah tuan-tuan puas sekalian. Ada satu hadis Nabi SAW, mungkin kita sudah tahu ini, tetapi tak apa kita ulang-ulangi. Qala Rasulullah SAW, man qala subhanallah bihamdihi fi yaumin mi'ata marrah quttat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahar. Tuan-tuan pas sekalian, orang Arab kalau sesuatu yang banyak dia kata seperti buih di lautan. Maka ada satu hadis Nabi SAW, amalan. Ya, apabila kita amalkan itu, ampunkan dosa kita walaupun sebanyak buih di lautan. Ya, sabda Nabi SAW. Hadis riwayat Bukhari, hadis yang sahih. Ya, sabda Nabi SAW, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marrah quttat anhu khotoyahu wa in kanat misla zabadil bahri. Siapa yang berkata atau siapa yang membaca subhanallahi wa bihamdi pada setiap hari, berapa? 100 kali. Subhanallah wa bihamdi 100 kali, maka dihapuskan kejahatannya walaupun seperti buih di lautan. Tapi jangan lupa, katanya perkara-perkara yang mengampunkan dosa, kalau dosa besar mestilah dengan taubatan nasuha. Adapun diampunkan dosa biasanya adalah dosa-dosa kecil. Tapi harapan bila dosa kecil sudah diampunkan, maka mudah-mudahan ya kita bagi hidayah bertaubat nasuha sehingga kita diampunkan dosa kita. Subhanallahi wa bihamdi. Semua orang boleh buat. Tapi berapa kali? 100 kali disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tengok berapa lama kita baca dalam 100 kali. Boleh hitung tengok ya. Dan kita baca sama ya subhanallah ya, kita baca subhanallahi wa bihamdi untuk supaya kita jangan lupa. Ya, kita baca sama. Subhanallahi wa bihamdi, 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 subhanallahi wa bihamdi. Subhanallahi wa bihamdi, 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 subhanallahi wa bihamdi,
subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. 99. Satu lagi. Subhanallahi wa bihamdi. Berapa menit? 3 menit. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan sekalian, kita peruntukkan 3 menit dalam setiap hari. Masya Allah. Barakallahu fikum ya. Kita buat begini supaya jangan melupa kita ya. Walau bagaimanapun ya, disebut dalam hadis 100 kali. Ya, barakallah. Dan sebenarnya tidak mesti ya satu masa. Kalau dia buat 33 dengan 34, maka 100 jugalah ya. Setiap sembahyang dia baca begitu, tuan-tuan puan sekalian, maka dapatlah seperti yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, mari kita renungkan balik apa yang kita dengarkan dan kita amalkanlah. Barakallah, ada daripada ayat Al-Quran. Ya, Quran itu ya boleh jadi obat, tuan-tuan puan sekalian, bukan yang zahir, yang batin saja, tapi zahir pun boleh juga. Ruqyah itu, percayalah. Barakallahu fikum. Sebelum pergi ke dokter itu boleh bacakan ayat Al-Quran. Barakallahu fikum, tuan-tuan puan sekalian, dan yang lain kita dah bacakan, mudah-mudahan boleh kita amalkan. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma kama ballaghta Rajab wa Sya'ban faballighna Ramadan. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah sampaikan kami bulan Rajab dan Sya'ban, maka sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Kita baca doa Nabi Adam alaihissalam, doa yang pertama didoakan oleh seorang manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca sama, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa yang pertama didoakan oleh seorang manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, akhirnya Allah maafkan dia. Kemudian doa yang paling disukai Nabi, kita baca sama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sekali lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sekali lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ada orang dia baca 3 kali tetapi ujungnya saja, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Yang eloknya bukan begitu. Ulangkan daripada awal. Kita baca sama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.